logika aja bang. Artinya orang olahraga itu sehat, ya, potensi untuk hidup lebih lama itu ada. Tapi itu tuh secara zohiriyah, secara pandangan malaikat maut kada begaduh olahraga. Nah hari-hari olahraga gini bisa mati. Kiraan kada panjang bang. Dan jarang orang Bangaran Muhammad Yanur tuh panjang umur. Karena memang aksaranya kayak itu bang. Orang Bangaran Muhammad Yanur tuh biasanya mun kawa manambus 40 mawai panjang. Bila kada kawan nambus mati nah jalan tak. Karena kata-katanya dalam kitab tuh fa innaja arba'in wasala ila sitin. Kalau mampu orang nang Bangaran Muhammad Yanur tuh manambus umurnya 40, mau tuh sampai ke 60. Kalau mampu nambus. Berarti mun kada mampu bang menambus 40, mati sebelum 40 berarti. Kayak itu pahamannya. Nah, nyaman aja. Jadi kita sudah tahu kabar kayak itu. Berpikir-pikir Artinya awak nih kada pacang panjang umur. Nah di sini berdahulu memanfaatkan umur tuh nang kayak apa? Biar mati anom kada apa-apa tapi manfaat. Kayak itu maksudnya. Daripada tuha tapi kada manfaat. Nah, kada bagus baik anom manfaat. Kayak itu. Marah mati anom tapi manfaat kada apa-apa. Akur aja lah guru pil. Akur hari ini gini Israel mambili deh bapak. Siapa aja ulun. Kada jadi masalah. Tapi kada mungkin ulun mati hari ini. Karena lahirnya ulun lain hari Sabtu. Ulun lahir hari Kamis. Mun ulun lahir hari Kamis, matinya ulun bisa hari Kamis, bisa hari Jumat, bisa hari Rabu. Kada mungkin hari Sabtu. Jadi santai aja ulun hari ini. Mbah aja kisah aja mau Israel anju itu kan kebiasaan. Bila orang lahir Kamis, kada mau mati hari Sabtu. Jaka sumalam bisa anak mati. Itu tah. Ingatakan tuh hari lahir pian masing-masing. Tuh hari papatin pian. Nya pian mati itu kada jauh pada lahirnya pian. Bulan tuh bila hidupnya hari Kamis biasanya palumusan, mun kada Kamis Jumat. Kurang lebih itu aja. Misalnya nih nah kayak Syaban nih nah, hidupnya kena malam Salasa. Syaban ini malam Salasa. Jadi kita nisbo kena malam Salasa. Berarti kena paampihan bulan Syaban tuh mun kada Salasa Rabu tuh. Bilanya Salasa paampihan berarti Sya'ban 29 aja. Bilanya Rabu paampihan berarti 30 tak? Malam Kamis kena tarawihan kita. Amun tarawihan malam Kamis berarti batengah bulan malam Kamis pulang. 29-nya malam Kamis pulang. Amun Ramadan cuma 29 berarti malam Jumat batakbiran. Itu. Tahun ini nah insyaallah Rajabnya 30, Sya'bannya 30. Ini Rajab kita ini 30 karena hidup Rajab tadi hari Ahad. Jadi nang 27 tuh semalam. 27 bukan hari ini. Semalam karena hidupnya hari Ahad. Karena lumusnya pahabisan bulan hari Senin. Hidup Sya'ban malam Salasa. Nisfu malam Salasa pulang. 30 kena ganap insyaallah 30 tuh kena pemerintah tuh melihat hilalnya kada melihat kena jadi istiqmal Sya'ban jadi 30. 30 insyaallah berarti puasaan hari Kamis mulainya insyaallah. Nispunya Salasa, puasaan mulainya hari Kamis. Dasar kada tapi tahu juga. Amun orang tahu kan man qalla ilmuhu kasura tiraduhu. Sudah pasti pang bila orang dikit ilmu pasti banyak nyalahkan orang. Tapi bila babalikannya man kasura ilmuhu qalla tiraduhu. Bila orang banyak bisi ilmu pasti dikit hendak nyalahkan orang. Karena inya paham oh fulan ini bapandir ke ini ambil di kitab anu pang inya. Oh si anu ini bapandir kayak ini ambil di sini pang dalilnya. Dan maunya nyalahkan. Nah nyalahkan tuh dasar kurang perbendaharaan gitu. Nah. Cuma gawian ketujuh nyalahkan orang. Itu biasanya penyakitnya. Seakan-akan inya nampak alimnya sorangan. Lalu hendak nyalahkan orang. Debat itu kan dalam agama tidak disukai. Ya bahasa dalam agama itu kan 3 kosakata bahasa Arabnya. Artinya sama pada debat juga. Mira, jidal, munaqasyah. Yang paling parah tuh mira. Mira, jidal, munaqasyah fil kalam. Kalau munaqasyah fil kalam nih sekedar ya kurang lebih lah kancangan urat gulu. Jidal, kalau jidal itu melihat orang apa aja pasti memprotes. Penting kakada kah nam penting protes. Itu jidal ngaranna. Orang
hanyar kawin misalnya lah, kawan ya hanyar kawin. Kenapa ikam jam mangawiningin tuh jar? Nang mangawining binian tuh kawan, inya namun protes. Kenapa ikam kawini binian gitu jar? Ujar kawan, hatiku nyaman, aku nyaman lawan inya. Bah, mun aku kadang ngawiningin tuh jar. Napa aja kawan? Kada bungas menurut aku jar. Bungol aja kawan nang ngawini aku lain kau. Itu tuh jidal ngarannya. Kada penting mah apa memprotes kayak itu nah. Itu ada manusia nang itu tak. Cuman yang paling parah ini miro. Miro itu tingkatnya mendebat orang lain, memprotes orang lain, namun dengan niat merendahkan plus menjatuhkan harga diri orang. Itu miro namanya. Miro ini bahaya benar nih. Niatnya aja kada baik dah mulai di dalam hendak merendahkan orang ninto. Jaka ibarat kenapa misalnya orang tuh public figure di debatnya supaya si public figure ini pajah. Tujuannya ini hendak menghinakan, hendak menjatuhkan. Nah itu miro karena miro itu kada baik sama sekali itu. Kada baik sama sekali. Makanya kita belajar hidup ini jangan katuju bakancangan urat bulu tuh nah. Jangan katuju. Kalaupun harus memberikan nasihat, berikanlah nasihat dengan cara yang baik. Dengan cara yang beradab, bukan dengan cara mendebat lalu merendahkan harga diri orang yang mau dipadahi itu tadi. Nah, itu miro. Ketujuh berprotes-protesan. Bahkan bila sudah memprotesnya ini lewat sampai menjatuhkan harga diri, itu kada baik sama sekali lah. Waktu malam Isra Mi'raj Nabi ada melihat sekelompok manusia, wa marra ala qaumin. Nabi melewati sekelompok manusia. Lahum adfarun min nuhasin. Si manusia ini memiliki kuku daripada tembaga. Kukunya daripada tembaga. Yakhmushuna biha wujuhahum wa sudurahum. Mereka mencakar-cakar wajah mereka dan dada-dada mereka. Sampai berdarahan dadanya, dicakar dengan kuku mereka sendiri. Faqala, maka Nabi berucap, man haula ya Jibril. Siapakah mereka itu wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, haula illadzina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Mereka itu jar Jibril adalah orang-orang yang katuju memakan bangkai saudaranya sendiri. Itu satu kesalahannya, menggosip. Katuju gosip, katuju gibah, katuju nguya orang. Ya'kuluna luhuman nas ngarannya itu, memakan daging atau bangkai manusia. Dalam Al-Qur'an Allah menyebutkan wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Janganlah seikong menguya lawan seikong. Jangan menggosip seikong jangan. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Katujuh leh ikam jatuhan memakan bangkai saudara ikam yang sudah mati itu. Katujuh leh ikam makan. Pasti ikam benci sebenarnya. Tapi itu ternyata katujuh digawi oleh manusia. Menyembati orang, menggosip orang. Lalu yang paling parah berikutnya, yaqa'una fi a'radihim, menjatuhkan harga diri orang lain. Nah ini termasuk dalam memprotes orang, niatnya menjatuhkan harga diri orang lain. Itu termasuk itu. Karena diberi Tuhan kuku dari tembaga, gasar mencakar-cakar muha lawan dadanya. Na'udzubillahi min dzalik. Itu ditemukan oleh Rasulullah waktu malam Isra wal Mi'raj. Nah Isra wal Mi'raj terjadi di antara penyebab Isra adalah ketika baginda Nabi ditimpa Amul Huzun, tahun duka cita. Tahun dimana sebelum Nabi melakukan perjalanan itu, Nabi ditinggalkan dua orang yang paling dicintai Nabi, serta dua orang yang paling berperan untuk melindungi dan memajukan dakwah Nabi. Satu, Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid Al-Kubra. Siti Khadijah wafat. Kemudian disusul tidak jauh daripada wafatnya Sayyidah Khadijah, wafat Mamarina Sidin Abu Thalib yang menjadi pelindung dakwah baginda Nabi. Yang berdua nih meninggal, ini jadi pukulan yang sangat luar biasa untuk hati seorang Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad tuh manusia lah, nyatakan ngarannya manusia tuh kayak kita juga, tapi lebihnya Rasulullah itu sangat luar biasa. Tapi sifat kemanusiaan yang lain itu tetap ada pada diri baginda Nabi. Ya Nabi bisa makan, bisa minum, bisa guring, bisa garing, bisa kawin. Kemudian baginda Nabi pun bisa senyum, bisa tertawa. Kayak itu juga Nabi ada sedih, ada menangis. Sama aja loh kita di pintangan manusiawinya nih, a'radul basyariyahnya. Tapi mun khususiyahnya jauh lebih daripada kita. Basyaran lakal basyar. Manusia tapi kada sama manusia. Tapi sisi kemanusiaannya sama. Nabi pun bisa nangis, Nabi pun bisa sedih. Manusiawi benar ini. Supaya kita jangan beranggapan Nabi Muhammad itu malaikat. Jangan kayak itu toh. Nabi kita tuh manusia. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, jenis kalian. Rasul nang datang ini jenisnya jenis kalian. Bukan dari bangsa malaikat, bukan dari bangsa jin, tapi jenis kalian, jenis kita manusia. Meninggal Siti Khadijah, meninggal Abu Talib, sedih Rasulullah. Amul huzun, tahun duka cita. Nah di sini Allah ingin rasanya memberikan sedikit refreshing, hiburan kepada kekasihnya. Setelah ditimpa yang berat musibah, lalu dibawa hiburan untuk membawa menyenangkan kekasihnya. Nah disinilah kemudian terjadi Isra, dibawa Nabi kita tuh berjalan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dibawa berjalanan, tapi berjalanannya yang positif. Nah itu juga tuh kita tuh napi galau-galau di rumah, jangan bepajal di rumah taros. Di rumah sakit hati, jangan diem di rumah taros. Keluarlah sesekali, sesekali keluar, duduk di Tahura situ nah. Duduk maungot bemalam bekemah di Tahura situ, mahadang kukus subuh keluar. Duduk nak kayak duduk di atas awan maitihi. Bawa refreshing, bawa berjalan. Siapa tahu dengan berjalan itu mengurangi sakit hatinya kita. Kayak itu. Boleh ke rumah sakit hati pulang, jual rumahnya. Nah bawa hiburan bila hati itu lagi gundah, lagi galau. Cari sesuatu yang bisa menyenangkan hati kita, dalam tanda kutip yang positif, yang dibenarkan oleh agama. Nah macam Rasulullah nih, dibawa Allah berjalanan, malaikat disuruh mengomando perjalanan. Perjalanannya secara zahiriyah bisa kita artikan untuk refreshing, tapi secara batiniyah beda lagi. Itu contoh perjalanan seorang salik menuju kepada Tuhannya. Jalan Nabi, tapi jalannya Rasulullah minal masjid ilal masjid, dari tempat baik menuju tempat baik. Turunnya dari Masjidil Haram, sampainya ke Masjidil Aqsa. Nah itu luar biasa tak? Jadi itu diantara tujuan Isra ini, membawa Rasulullah berjalanan. Namun sesampainya pun Nabi di Masjidil Aqsa, di situ ada tujuan lain oleh Allah. Apa tujuan lain Nabi dibawa ke Masjidil Aqsa? Tujuan lainnya kata Imam Ahmad As-Sawi, liyudhhira syarafahu sallallahu alaihi wasallam ala sairil anbiya. Allah ingin menampakkan betapa mulianya Nabi Muhammad dibanding nabi-nabi yang lain. Karena saat Nabi sampai di Masjidil Aqsa, sabarataan mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad tak kumpulan menyambut kedatangan Nabi Muhammad. 124.000 ikung jumlah Nabi dan Rasul, semuanya malam itu disuruh Allah berkumpul di Masjidil Aqsa. Ketika mereka berkumpul, datang Nabi Muhammad masuk ke masjid. Fa'adzana muadzinun wa uqimatis shalah. Maka Jibril adzan, lalu kemudian qomat. Fa'akhadha, maka Jibril memegang yadan Nabi SAW, akan tangannya Nabi SAW, imaman lahum, untuk mengimami bagi mereka. Padahal di situ kan Nabi Adam ada, nabi-nabi yang lain ada. Tapi kada nang Tuhan jadi imam, ditarik Nabi kita Muhammad nang jadi
menjadi imam. Di situ nampak ada kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Adam ada, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Tapi kenyataannya bukan Nabi Adam yang jadi imam. Loh kopang artinya nang ini panuhannya, ini Nabi nang pamulaan, ini jangan jadi imam kada. Tapi nang anom nah hanyar datang ini nah. Nang pandudian datang ini nah. Ini nang ditarik untuk jadi imam, imami nang Tuhan nang sabadataan nang sudah terdahulu. Maka nampak betapa mulianya Nabi Muhammad di hadapan para nabi-nabi yang lain. Itu diantara tujuan maka Nabi Muhammad itu dibawa ke Masjidil Aqsa supaya Allah menegaskan kepada semuanya Muhammad pimpinan daripada para anbiya wal mursalin. Muhammad yang paling mulia dibanding semuanya yang ada di situ pada saat itu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nabi Muhammad yang jadi imam tak? Ya, pelajaran tuh kesan kita tak? Orang jadi imam tuh kada sembarangan. Amun jadi makmum siapapun boleh, kada ada pemilihan. Nan jadi makmum tuh hendak picak, kah hendak tule, kah hendak bisu, kah marah, hendak jadi makmum. Ada orang melarang asa hakun haturun bebuat hasitu. Tapi pun hendak jadi imam ada kriteria, ada aturan yang harus diterapkan untuk seorang imam. Berawal dari paling atas terus berurutan sampai ke bawah. Mulai alim dulu orang jadi imam tak. Mun kada alim kita kada bisa kayak apa cara menyetir, kayak apa cara mengomandu jamaah, makanya alim dulu. Fasih nanti cari orangnya, bacaannya fasih. Mun kada fasih bundur aja. Ada nang fasih saurang kada tahu diri jegin belajar tahu diri. Nanya nang ngalih ini nang kada tahu diri ini nah. Seorang sudah ada fasih tetap dahulu mengandang di muka Pak Imaman. Ini nangaleh. Aku buhannya aja terdahulu di kampung nih hidup bujur terdahulu di kampung hidup, tapi kriterianya kan dari atas tuh kada boleh diliong. Alim, fasih itu kada diliong biar pendahuluan di kampung kayaknya dulu. Itu tak sadar diri nek ini fasih benar orangnya nah. Apalagi hafal Quran orangnya, fasih bacaannya. Inya berhak mengimami. Kita nang kekurang daripada inya, kita sadar diri aja. Jangan tasaddur fil majalis. Jangan hendak bacungol artinya. Biar gin nang lain aja maju. Amun ulun pribadi lah, ulun pribadi. Ulun paling sanang jadi makmum tak. Kada ada beban. Orang rokok 4 rokok, orang sujud 4 sujud. Amun imam salah, agur. Jangan awak 4 salah. Ini imam juhur 6 rakaat, awak 4 juga 6. Nah, sama pada muhyabang ngarannya tagur. Ada imam berjuhur pernah 6 rakaat sudah selesai 4, tanya imam ini tahiyat awal gaya tahiyat awal perasaan sidin hanya 2 padahal 4 sudah sakalnya berdiri sidin Allahu Akbar subhanallah jurang tatap sidin kada masih subhanallah tatap kada masih malah sidin menambahi rakaat lagi jadi jumlahnya 6. Ya sifat kita kan tinggal kita memilih hendak artinya mau parakah kah sembahyang baampih berdahulu atau hendak menghadangi imam boleh aja hadangi ya imam di tahiyat akhir hadangi lawas saya menghadangi 2 rakaat orang menambah lawas saya menghadangi salam imam hanya salam kita juga tapi yang penting sudah nagur tadi cuma kita kada nambah rakaat karena imam yakin ampun sidin belum 4 kita yakin sudah 4 ampun kita kada tahu 4 nyanyok tuh kita kada tuntung sembahyang takuni ya sadarlah pian tadi pada artinya pian sembahyang 6 rakaat juhur tadi parasa aku 4 ya sidin bujur aja pian artinya pian merasa 4 mun parasa aku sudah pang 4 jadi aku menghadangi pian 2 rakaat tadi ditagur sudah dengar ya aku jadi ditagur tapi parasa aku 4 bujur juga pulang sarah pian dia jurang sudah bolehlah tahu kan apa jadi pin hanyut bener sembahyang sampai artinya kelezatan kenyamanan kah pian jadi nambahin apa kah sekalinya jadi jelasakan aku malam tadi hanyar kawin hanyar babini anom nah lawas hati hendak babini anom hanyar debat malam tadi ya, lalu sekalinya juhur sambil mahayal
sembahyang kanya nyamanan imbah babini anom je sidin. Oh dintu aja orang tuha bang sidin sudah wah ini umur berapa tuh sudah wah ini 60-an saka umur sidin tuh juhur jadi anam yo kanya nyamanan sembahyang imbah babini. Ya Allah. Nah kita jangan tak umpat maok mun imam salah. Nah itu orang jadi imam tuh kayak itu pasehnya sampai baka bawah nang waro nang perhatian dengan hukum halal haram. Bahkan sifat waro itulah orang-orang bahari saking apiknya dengan hukum. Kayak orang-orang yang jadi tokoh atau berjalan kemana-mana aja bila kada bakopiah bahari karena coret dah. Itu di kampung bahari lah. Bahari kan orang kopiah jangang di kampung. Bila bakopiah jangang tuh bahari tahan apilan sudah. Tahan imam, tahan hatib, tahan ceramah, baca manakib, sarabat tahan pak. Bila kopiah jangang bahari nih lah, bahari. Jadi anoai apa ngarannya? Bakopiah taros kemana-mana, ke sungai, ke mana kak? Bakopiah, kecuali mandi nyari pacol. Bakopiah pokoknya ke warung kenapa kak? Karena sidin tokoh. Bila mau bahari tokoh kada bakopiah, ampi hiburan jadi masih gitu. Itu bahari lah. Bujuran tuh zaman-zaman antuha-tuha tuh. Sidin bisa hatib hari Jumat, tapi berjalan ke warung kada bakopiah. Selesai, pacol orang palakatnya di muka tuh. Kada boleh lagi pian mohotbah aja, pian berjalan kada bakopiah. Kayak itu aja kesalahannya bahari. Amun wah ini kayak itu kada kacabutan. Ini masih gitu kebanyakan yang dicabut. Kadang nang bisa jadi hatib kin betopi, berjalan kemana-mana kan. Itu wah ini lah sudah bergeser lah sudah nang itu tuh. Apalagi kemana-mana kita HP jadi picek ya lah. Ada nang kayak bahari itu, artinya waroknya orang bahari itu jauh benar berbeda dengan kita wayah ini tuh. Hanya orang-orang bahari itu salah sambat memberi hadiah gin kada mau makan orang. Misal orang bahadiah bantuan guru. Lalu menyambat guru. Nah guru jar bahadiah gasan ongkos bensin pian. Dasar kada makan sidin, tukarakan ke bensin beritaan. Karena nang memberi menyambat bensin. Nah guru bahadiah gasan bensin pian. Dasar seberitaan tukarakan ke bensin. Orang bahari kita wah ini kada itu bahasanya Jepang aja kita lalu kawain nu karoko mun bahari udah mau bila gesan nu karoko misalnya gurunya kada berokok tuh karangan sidin karoko tuh bang bari akan sidinnya lagi kayak itu orang bahari. Makanya bila bahadiah tuh jangan beputing unjuki karena jangan bepandir sudah enak bahadiah guru sudah selesai jangan tapi nang hadiah gorena gasan nang ongkos mobil kan nah mobil warai sidinnya tuh mau gatuk nih orang bahari kayak itu jar. Ada tuan guru dibari orang waktu orang bailang ke rumah sidin orang bahadiah kan sidin lagi beurut sidinnya lagi beurut mbah itu ujar nang datang bailang tadi nah minta rela guru we mengganggu pian lagi beurut kada apa aja sidin ini bahadiah lan pian guru barang aja gesan memberi tukang urut pian kayak itu bapak dia. Jadi amplop tuh tabal pian tabal amplop jadi tuntong beurut guru tadi nah nang jah gesan nyawa aja sidin mah guru aja kandalnya kada tuh orang tadi sidin bapandir gesan beri tukang urut pian ikam muruti aku nah sidin. Berapa nah duitnya nah? 5 juta duitnya. Oma tukang urut teh. Mangokok bulik ke rumah. Kena guru aja bahbar bahasa pelanganan. Ini gurunya warok bener bang. Itu tuh kisahnya. Mun kita sakok ada bang. Artinya gesan tukang urut pian kita kurangi aja dulu. Nah, itu orang bahari itulah waroknya luar biasa. Kabawah lagi banyak persyaratannya orang jadi imam tak. Sama misalnya nih antara berdua nih pokoknya sama terus derajatnya kehebatannya sama cek bajunya si imam nih nang mana nang tarapi oh nah seikongnya kumal seikongnya rapi nah rapi jadi imam sama pada rapi seikongnya putih seikongnya kada nang putih jadi imam bahkan artinya nang putih pun dicek sama aja pada putih nah seikongnya putih tulang nah putih susu nah maju putih tulang ada kawan sampai kayak itu loh
Guru-guru kita jelaskan dulu. Sampai kayak itu. Sama juga guru aja, dicek imamnya bujangan kah babini ya? Oh babini, silahkan. Nang babini maju, nang bujang mundur. Oh sama pada babini, ya oke, cari bininya nang banyak mana? Kan banyak tanggung jawab tuh kisahnya tuh. Sama aja guru aja, seikong dua aja. Oke ya, cari bini imam nang paling bungas nang mana di antaranya tuh. Oh nang seikong ini paling bungas bininya. Nah itu nama juga kan, nang bininya kada bungas mundur. Sampai kayak itu loh biar orang jadi imam. Cuma wadah kita kada sampai pang taka bawah situ. Wadah kita nih paling hingga nang paseh-pasehnya kan sudah banyak bermasalah kadang-kadang. Nah, baka bawah sedikit sudah selesai dah anda pembahasannya. Ada panjang sampai ke bawah tuh ada. Tapi nang kada kawa dibantah itu imam nang ditunjuk oleh pemerintah. Nah tuh kada kawa dibantah nih tuh. Pasti inya nang berhak. Siapapun di belakang nang alim kayak apa aja kada kawa karena pemerintah nunjuk inya jadi imam sudah. Masjidil Haram. Imamnya kan sudah ditunjuk. Maghrib Imam Abdurrahman Sudes misalnya. Isya Bandar Balelah misalnya, itu sudah ditunjuk pemerintah. Siapapun makmum di belakang kada kau bokotek karena mereka tunjukkan pemerintah. Nah, itu tuh anu paling atas dah andakannya tunjukkan pemerintahan. Kada kau diprotes dah. Nah Rasulullah jadi imam, maka nampaklah betapa mulianya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu penyebab Isra. Adapun penyebab Mi'raj diantaranya saat ada riwayat menyebutkan bumi lawan langit pinanya baca cakahat baagak-agakan jar langit aku nih bumi eta harat pada ikam mbah ja langit mana datangnya haratnya kau aku besi bulan besi bintang besi matahari ada planet-planet di dalam macam-macam mbah ja bumi aku gin banyak besi nangrarabaan kakak itoha sungai, laut, samudra, danau, aku besi hutan, macam-macam gurun pasir, puasa, aku besi, macam-macam aku besi juga. Singkat cerita betanding-betanding macam-macam pandir, sampai layau pandirnya sudah. Jar langit di atas aku nih ada malaikat tawaf tiap hari. Kada baempihan sampai hari kiamat tuh di Baitul Ma'mur. 70.000 tiap hari mereka tawaf kada keluar sampai hari kiamat. Oh je bumi aku gin kada kalah. Ka'bah ada aku bisa. Tiap hari orang tawaf di situ. Tiap hari orang tawaf aja di situ orang berputaran. Kada baempihan juga. Penghujungannya bumi mengeluarkan papatinnya. Ujar bumi, aku yakin namun aku menyambat sebuting ni ikam pasti ranai langit ay. Karena ikam pasti kada bisi. Apa aja bumi? Di tempatku inilah dilahirkan kekasih Allah, Nabi penutup akhir zaman, Nabi penutup para anbiya wal mursalin, yang dikeluarkan, yang diutus mendekati akhir zaman, orang yang paling dicintai oleh Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada langit beta dengar ngintok ranai. Dasar kadede di langit orangnya di bumi baendak. Nah langit langsung ranai kalah, tapi langit ini kalah ma'adu lawan Tuhan. Ya Allah, bumi betapa mulianya inya karena dijajak oleh Nabi Muhammad, karena jadi pijakan kaki mulia Nabi Muhammad. Bumi betapa mulianya karena Nabi Muhammad ada di awak inya. Ulun ya Allah bari ipang kesempatan sakira ulun dijajak juga oleh Nabi Muhammad supaya ulun dapat kemuliaan Nabi Muhammad juga. Doanya direspon oleh Allah. Allah mengatakan ud'uni astajib lakum, berdoalah pasti ku kabulkan. Itu janji Tuhan lah. Siapapun yang berdoa pasti dikabulkan. Tapi Tuhan kadada berjanji capat, katakanlah. Tuhan berjanji mengabulkan, bukan berjanji capat ngabulkan, katakan Mbak. Ada kita nih kehendak bila berdoa hari ini langsung kabul isok. Kehendak. Siapa kita? Nabi Zakaria aja berdoa minta anak 20 tahunan hanya dapat. Rabbi la tadarni farda wa anta khairul warithin. Berapa puluh tahun Nabi Zakaria berdoa hanya dapat anak Nabi Yahya ngarannya. Tuh Nabi puluhan tahun berdoa hanya kabul. Andika siapa? Hendak berdoa hari ini esok kabul. Kehendakku ya Allah ya aku nih bisi motor. Hari ini juga mengkawa umai. Siapa aja Tuhan kau?
Nabi aja puluhan tahun hanyar kabul, awak anda berdua hari ini sok kabul, ada baca ramin. Tuhan ngabulakan doa. Nah, jar Tuhan mundinto langitai hadangi inya ku naikakan kena ku naikakan inya. Ya nang dibawa tak minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lalu kemudian summa urija bihi ilas sama, dinaikakan Nabi ke langit. Nah, imbah sampai di Masjidil Aqsa to, Nabi tuntung sembahyang segala macam, Nabi naik ke langit. Nabi naik ke langit. Jarak antara bumi Masjidil Aqsa itu dengan pintu langit pertama itu kada tapi jauh. Pintu langit yang paling dekat dengan bumi, Said Muhammad menulis dalam kitab beliau, wa huwa bil ufuqil a'la, 180 mil jaraknya antara Masjidil Aqsa ke pintu langit pertama. 180 mil. 1 mil itu perkiraan cuma 1,7 kilometer. 1,7 karena sawat 2, genapakanlah 2 kilo. Genapakan 2 kilometer segera nyaman meito. Berarti mun 180 mil kali 2 360 kilometer. Dari Martapura kira-kira sampai ke Samarinda jauh, Samarinda kejauhan, Balikpapan nih sok. Paling sampai Balikpapan sok. Mulai Martapura sampai Balikpapan, cagatakan ke atas. Mulai Martapura sampai Balikpapan, cagatakan ke atas. Itulah jarak antara bumi lawan langit. Amun pian sanggup tarabang, cari lawangnya. Cari lawangnya sudah. Ada pacang tahaba juga. Karena pintu langit itu sudah masuk ke dalam alam yang bukan alam kita. Amunnya itu pintunya tuh kelihatan orang kita, pun Amerika dulu naik ke situ. Naikinya katoknya langit tuh nyata minta bukainya. Maka Nabi Adam nunggu di situ. Nah, cuma kan ada tuh alamnya alam lain sudah. Bukan alamul mulki lagi tapi masuk kepada alamul malakut, itu sudah babnya. Alamnya alam subalah sudah itu. Nah, dintutah. Lain tak saranjana lain lah. Alam sebelah juga itu. Saranjana. Parak saudara film Kuyang main lah. Film Kuyang. 29 Januari lah nang seluruh bioskop terdekat ya seluruh bioskop di Indonesia. Dintutah. Jadi ada nama ngomen, bapak aja tuan guru aja main film, mengomentari nih di media sosial, bapak aja tuan guru main film ya, tuh melenceng sudah aja, main dalam hati kok, jakanya ulun tuh lah main filmnya perannya baragap lawan binian di film situ toh, baragap beciuman lawan binian, marah anak menyarike, ada di film Kuyang situ kan peran ulun kada jauh daripada ulun yang aslinya. Kayak itu tak? Artinya kalau di dunia nyata ulun jadi ustad, ya di film ulun jadi ustad juga. Kada danang di film ulun jadi lakinya si Kuyang itu kada ada kayak itu. Jakanya kayak itu marah anak menyarike. Bah aja muntuan guru ini sudah main film ya, lain pulang kisahnya nih. Oh yo orang main film itu daripada benar ya cari pengalaman. Mararabai aja bukan pemeran utama, Mararabai ya yang penting kan tembus kancah nasional kayak itu nah dulu, besatur muha dulu bahasanya kayak itu nah. Jadi kan bubuhan artis yang lain melihat yo oh ini nih ya ustadznya artinya ada kayak itu nih guru Ibir kan kawannya tuh nyana bintangnya di situ kan guru Ibir Udin modal nah berdua tuh bintangnya namulah rame. Namulah hidup tuh berdua tuh. Nah, ditetak. Kenapa Pak? Tuan guru hendak main film boleh-boleh aja. Ada jadi masalah. Nyambati itu dasar kada bisa juga. Wan orang kada menawarinya. Jangan ditawari saku 4 tay. Allahu Akbar. Lalu akhirnya baginda Nabi dinaikkan. Jaraknya berapa tadi? Kurang lebih 360 km jaraknya naik ke langit telah mulai bumi. Nah kalau jarak dari Mekah ke Palestina itu kurang lebihnya 1.500 km.
1.500 km. Kalau beperjalanan normal wayah ini pakai mobil 15 jam hanya sampai. Mulai Makkah ke Palestina bermobil 15 jam. Amun bahari sebulan bolak-balik bisa 40 hari. Bisa juga talando lagi sampai 2 bulan bisa. Amunnya untanya gamat. Untanya galai benar jalannya. Nah, itu bisa 2 bulan nyar sampai. Bila untanya laju bisa 30 hari sampai 40 hari nyar sampai. Bahari transportasinya. Wah ini pakai mobil 15 jam. Kalau pakai pesawat stumat aja sampai paling sejam atau 2 jam lah sampai mungkin. Bisa 4 jam paling gancang benar toh. Nah, tintah. Imbah itu Nabi naik ke langit. Nah, ini ngarannya Mi'raj. Di langit pertama Nabi berdapat Nabi Adam, langit kedua berdapat Nabi Yahya, Nabi Isa, langit ketiga berdapat Nabi Yusuf, langit keempat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa, langit ketujuh Nabi Ibrahim. Antara satu langit dengan langit yang lain itu kata ulama 500 tahun. Hanya sampai mestinya. Langitnya 7, 3.500, bolak-balik 7.000 tahunnya. Jadi Isra Mi'raj itu diperkirakan memakan waktu 8.000 tahunan mun kita hendak manggenepakan maitung. Hitung tambah ke mustawa, tambah ke yang lain-lain. 8.000 tahunan kurang lebih. Mencapailah umur kita kira-kira. Ada mungkin lah jarak yang begitu panjang, tapi dengan kekuasaan Allah nang panjang bisa bahandap. Ini Allah maha kuasa, jarak nang panjang bisa bahandap. Allah maha kuasa nang handap gini bisa berpanjang. Ya kada? Bebayanya menguliat sedikit lain panjangnya. Ya lah. Allah maha kuasa kada? Dihidupkan Allah yo. Coba mun Tuhan kada menghidupkan itu. Biar bandanya ada, kayak apa aja gandalnya aja Tuhan kada hidup. Apa kabar? Nah, matinya. Toh aja mancing-mancing nih udah mau hidup juga. Ya kan lalakian nih bilanya pasenya tuh terlalu tinggi itu ngarannya pandangan hidup. Bila memandang hidup itu ngarannya pandangan hidup. Level nanti ke bawah pada pandangan hidup pegangan hidup. Mun sekedar memandang kada mau hidup, tapi bila dipegang hanyar hidup. Itu pegangan hidup ngarannya. Tapi bila umurnya tambah tua, biar dipegang kan kada kawal lagi. Dipingkuti kan kada tapi hidup juga, tapi berjuang supaya mau hidup. Itu ngarannya perjuangan hidup. Tuhok berjuang supaya hidupnya ada umurnya nang kayak itu kena menyalingar nih tuhok masin dumping nih hanyar hidup. Maka masin Tuhan ini kalau dirawat bila kataguran hancat langsung mati biasanya. Kai jajojo. Nah, jakai parah ini ay holo. Kita kalau lagi menghidupi. Ada kena umur-umurnya nang kayak itu. Beturun lagi kayaknya nang perjuangan hidup gini kada ada lagi. Hanya tinggal kenangan hidup. Kenangan hidup. Mengatakan nambah hari aja lagi. Ini lalakian. Lakian ini kada seumuran bang nang kayak itu. Ada kena nang kada kaba-baba lagi. Nah makanya nang disuruh Nabi kawin tuh anom-anom. Ya ma'syarasy syabab ya Nabi. Hei para pemuda. Man istata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj. Siapa yang mampu di antara kalian kawin. Nang disuruh tuh syabab, arti syabab sebelum 40. Mulai usia balik sampai mendekati 40 itu syabab ngarannya, pemuda. Bila belum 40 tuh pemuda masa itu disuruh Nabi kawin minta. Disuruh Nabi kawin. Ulun masuk pemuda masa. Hanyar 34 parak. Ya berarti pemuda masalah. Nah masuk aja disuruh Nabi kawin masih. Umur anom masih ya lah. Makanya lagi kawin tuh lagi anom sudah tuha kawin talapah sedikit. Macam-macam yang dipikirkan. Awak ada tapi sehat lagi. Naninto ada tapi nang kayak dahulu lagi malatiknya nih. Kadang-kadang malatik juga tapi patah tengah jalan. Nah itu tuh ngaleh tuh. Makanya lagi anom na nyaman tuh. Kena tuha sampai hai. Musawat tuha. Nya kada sawat tuha mati tak. Muka kaya ulun ni sako kada panjang umur. Itu tah. Kikiraannya tak kada panjang umur. Bukan sok tahu lah tapi perkiraan.
Karena kita nih orangnya jarang olahraga. Jar Habib Segaf, olahraga 1 jam jar Sidin itu memanjangkan umur 3 jam. Olahraga 1 jam logikanya memanjangkan umur 3 jam. Itu logika aja Bang. Artinya orang olahraga itu sehat. Ya, potensi untuk hidup lebih lama itu ada. Tapi itu tuh secara zohiriyah. Secara pandangan malaikat maut kada begaduh olahraga. Nah hari-hari olahraga gini bisa mati. Kiraan kada panjang Bang. Dan jarang orang Bengaran Muhammad Yanur tuh panjang umur. Karena memang aksaranya kayak itu Bang. Orang Bengaran Muhammad Yanur tuh biasanya mun kawa menambus 40 mawai panjang. Bila kada kawan nambus mati tengah jalan tak. Karena kata-katanya dalam kitab tuh fa inna ja arba'in wa shala ila sittin. Kalau mampu orang nang Bengaran Muhammad Yanur tuh menambus umurnya 40, mau tuh sampai ke 60. Kalau mampu nambus. Berarti mun kada mampu Bang menambus 40, mati sebelum 40 berarti. Kayak itu pahamannya. Nah, nyaman aja. Jadi kita sudah tahu kabarnya kayak itu. Berpikir-pikir Artinya awak nih kada panjang umur. Nah di sini berdahulu memanfaatkan umur tuh nang kayak apa? Biar mati anom kada apa-apa tapi manfaat. Kayak itu maksudnya. Daripada tuha tapi kada manfaat. Nah kada bagus, baik anom manfaat. Kayak itu. Marah mati anom tapi manfaat kada apa-apa. Akur aja lah guru pil. Akur. Hari ini gini Israel mambili deh Bapak. Siapa aja ulun. Kada jadi masalah. Tapi kada mungkin ulun mati hari ini. Karena lahirnya ulun lain hari Sabtu. Ulun lahir hari Kamis. Mun ulun lahir hari Kamis, matinya ulun bisa hari Kamis, bisa hari Jumat, bisa hari Rabu. Kada mungkin hari Sabtu. Jadi santai aja ulun hari ini. Mbah aja kisah aja mau Israel hanju itu kan kebiasaan. Bila orang lahir Kamis, kada mau mati hari Sabtu. Jaka semalam bisa hendak mati. Itu tah. Ingatakan tuh hari lahir pian masing-masing. Tuh hari papatin pian. Pian mati itu kada jauh pada lahirnya pian. Bulan tuh bila hidupnya hari Kamis biasanya palumusan. Mun kada Kamis Jumat. Kurang lebih itu aja. Misalnya nih nah kayak Sya'ban nih nah. Hidupnya kena malam Salasa. Sya'ban ini malam Salasa. Jadi kita nisbo kena malam Salasa. Berarti kena paampihan bulan Sya'ban tuh mun kada Salasa Rabu tuh. Bilanya Salasa paampihan berarti Sya'ban 29 aja. Bilanya Rabu paampihan berarti 30 tak? Malam Kamis kena tarawihan kita. Amun tarawihan malam Kamis berarti betengah bulan malam Kamis pulang. 29-nya malam Kamis pulang. Amun Ramadan cuma 29 berarti malam Jumat betakbiran. Itu. Tahun ini nah insyaallah Rajabnya 30, Sya'bannya 30. Ini Rajab kita ini 30 karena hidup Rajab tadi hari Ahad. Jadi nang 27 tuh semalam. 27 bukan hari ini. Semalam karena hidupnya hari Ahad. Karena lumusnya pahabisan bulan hari Senin. Hidup Sya'ban malam Salasa. Nisbo malam Salasa pulang. 30 kena ganap insyaallah 30 tuh kena pemerintah tuh mun melihat hilalnya kada melihat kena jadi istiqmal Sya'ban jadi 30 insyaallah berarti puasaan hari Kamis mulainya insyaallah. Nispunya Salasa, puasaan mulainya hari Kamis, tarawihan malam Kamis. Hari raya insyaallah hari Jumat. Jadi Ramadannya 29 aja. Insyaallah. Tapi hadangi pemerintah gini pian. Pian, hadangi pemerintah. Jangan nuruti ulun lah. Orang awam nih hendak puasa berdudi, raya berdahulu. Hendak orang awam nah itu. Nah. Jadi Rasulullah kemudian naik ke langit tersebut, itu namanya Mi'raj. Mi'raj namanya. Jadi penyebab Isra ya seperti Allah ingin menghibur Nabi karena amul huzun tadi tahun duka cita dengan wafatnya orang-orang yang sangat berperan dalam agama. Kemudian naik ke langit, Allah mengabulkan doanya si langit. Maka dari perjalanan Isra Mi'raj ini Bapak Ibu kita bisa mengambil faham. Satu, betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Maulah perjalanan nangka itu jauhnya ditempuh hanya dalam waktu lailan.
Imam Ahmad As-Sawi mentafsirkan lailan diantaranya salasu saat, 3 jam. Jadi Nabi itu Isra Mi'raj mulai jam 1 malam, jam 4 subuh bulik. Jam 1 tulak, jam 4 subuh bulik. 3 jam aja. Mulai Makkah ke Palestina macam-macam ditunti itu. Singgah di Thaibah, di Madian, Tursina, Baitul Laham, hanyar ke Baitul Maqdis. Baik itu melihat di jalan batamuan itu dan ini macam-macam di perjalanan sampai Nabi naik ke langit 3 jam aja cukup. Kita 3 jam mayu ke mana? Martapura ke Barabai 3 jam. Mungkin mau kada macet. Nah, ini Rasulullah sampai naik ke atas langit bulik malam itu juga 3 jam aja. Allah bujur-bujur kuasa. Jadi mun Allah maha kuasa Bapak Ibu, kita hidup nih jangan bacakah-cakah. Jangan hidup nih agak-agak. Wala tamshi fil ardi maraha. Jangan ikam berjalan ya Allah di muka bumi dengan congkak, dengan sombong, agak, cakah. Jangan. Sadari diri ikam jar Allah, innaka lan takhrikal arda. Ikam kada kawa membelah bumi. Walan tablughal jibala tula, dan ikam kada kawa jua maragap gunung. Membelah bumi kada bisa, maragap gunung kada kawa. Jangan hendak sombong. Kawa bener guru aja aku maragap gunung 2 biji lagi. Oh, itu lain gunungnya. Itu pegunungan Meratus itu. Kada nangin tuh apa-apanya. Gunung nang bujuran gitu nah. Awalnya maragap. Kada kawa. Artinya kita nih banyak kekurangan. Ketika kita banyak kekurangan, apa hendak bersombong-sombong. Orang penyebab sombong itu kan biasanya 7 dari Imam Nawawi. Al-Bantani ini. Asbabul kibri sab'atun. Penyebab sombong itu kan 7. Al-ilmu, merasa berilmu, merasa pintar, baik ilmu agama maupun ilmu dunia, bisa sombong. Ilmu agama aja tuh lah bisa mengolah sombong, apalagi ilmu dunia. Itu sudah pasti dah. Ilmu agama aja bisa mengolah sombong, apalagi ilmu dunia. Yang kedua, orang bisa sombong kasratul amal wal ibadah. Banyak bisi amal, banyak bisi ibadah. Saku aja sesungai rayaannya aku haja nampan hajut tiap malam. Nah itu tak. Yang ketiga al-jamal, karena kegantengan, karena kecantikan, karena kabungasan. Rawan sombong nih. Cuma ya orang bungas sombong tuh maklum aja. Nang parah nih udah kada bungas sombong nggak pulang. Kemudian al-mal, al-mal itu harta. Orang sugih bisa sombong. Tamakan nih aja bang, orang sugih sombong. Tapi nang parah ini mana miskin mana sombong. Ya Pak Guru jar cirinya orang miskin sombong. 1, dipadahi hamok. Jaka sumbah yang ikam. Jangan nagur aku jar. Kita mati kada sakubur. 1. Bah itu ada orang memadahi pulang. Jar orang kayak apa rajaki hendak naik ikam sumbah yang aja kada. Kayak apa rajaki hendak berberkat ikam haja jauh wan Allah Ta'ala. Jangan menagur aku jar. Hidup kita masing-masing. Padahal tuh orang menagur tuh baik, itu jawaban. Imbah itu bila hendak dibari hamok, orang manukarakan anak sidin baju, ambilkan sidin parang panjang. Bila wani memberi anakku kutimpas, tuh sama lawan mahina aku aja. Kada kawa ka aku ninukarakan anakku baju, ujar padahal dia kada kawa. Tapi gengsinya di sini nah itu orang miskin yang sombong. Sudahlah di dunia sakit, mati masuk neraka. Nah apa untungnya? Dede, menang sugih sombong. Tarasai aja kawan. Mobil Alphard misalnya, rumah tingkat 4, bisi bini 4, hari-hari makan wak sapat, lah makan lapat, duit berlipat-lipat, ya. Sombong, tarasai jadi dunia, walaupun di akhirat masuk neraka. Ya, itu dah. Nah almal, hartani lakas mula orang sombong. Nya dasar lain pangjalan orang berduit wan kada, lain, agaknya gini lain sedikit. Pina cakah muha orang kampung. Pina cakah. Aku melihat nan cakah tuh asal aku kuracak aja. Tapi binian tuh kayak itu nya. Masa cakah bener. Yang kelima, orang bisa sombong an-nasab karena keturunan. Keturunan ulama besar, keturunan kiai besar, keturunan pejabat, keturunan macam-macam ya. Nah, orang itu bisa sombong. Yang keenam al-quwah karena kekuatan, panamparan, jagau, taguh. Tahan timpas, tahan suduk, tahan gental, ada tahan puasa. Biasanya kawannya kayak itu bang, ngan taguh-taguh kayak itu tuh ada tahan puasa. Urusan bakalahi nomor 1.
Nah, hati-hati itu bisa sombong itu. Apalagi di kampung jadi preman, jadi tacut. Berataan di pasar itu kan bisa bayarnya. Ambil, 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 ambil. Orang dua nih lagi. Tacutnya apa? Bayar nukar gorengan, bayar aja tukang gorengan. Siapa ikam ya? Ketahuan aku kah aja. Mau ambil akan lading, mau gental, mau menyuduk. Takuh orangnya. Jadi tukang gorengan siapapun ikam taguh kayak apa aja bayar. Wani tukang gorengannya sambil balik bakwan pakai tangan. No. Balik gugodoh tiwadak nah pakai nang tangan balik no. Bayar 20 biji 40.000. Mau sambil balik tetap muas pulang. Mau. Kenapa apa sih Den? Bapikir nang nang tahan gental tadi bapikir aku nih tahan di WC. Kada tahan di minyak panas. Mau orang manguboy apa kabar? Paksa bayar biar. Makanya di atas langit masih ada langit, jangan hendak sombong-sombong. Kemudian yang terakhir orang bisa sombong itu kasratul ittiba karena banyak bisi pengikut. Jaka guru tuh banyak bisi anak murid. Jaka kiai banyak bisi santri di pesantren. Itu rawan dengan kesombongan. Kada ada jaminan orang banyak bisi murid aman daripada sombong tuh kada ada jaminan. Itu kembali kepada hati sidin masing-masing. Maka dipadahkan Imam Nawawi sudah. Bila banyak pengikut bisa sombong. Bisa karena rawannya merasa dirinya harat. Orangnya banyak diumpati orang. Bahkan kena bisa mahina tuh lawan guru lain. Bah aja mengguru si anu tuh pengajian paling muridnya ba 4 ba 5. Coba mau seorang pengajian, ribuan hadir, bisa kayak itu tak rawan penyakit sombong. Sama bubuhan medsos tuh bisa sombong juga. YouTuber banyak subscriber, TikToker banyak follower, itu bisa sombong itu, bisa. Makanya pian patokan orang mulia tuh bukan banyak pengikut. Patokan orang mulia tuh bukan itu, cuman patokannya ketika orang itu mulia di hadapan Allah, kemudian Allah menganugerahkan banyak pengikut, itu anugerah yang luar biasa Gasan Sidin. Tapi bukan dibalik setiap banyak pengikut pasti mulia, kada kayak itu, jangan terbalik pian. Orang tujar banyak pengikut pasti mulia, tidak semua. Tidak semua yang banyak pengikut itu mulia. Sekarang kita pikirkan di akhir zaman siapa yang paling banyak pengikutnya? Dajjal. Dajjal itu paling banyak bisi anak buah. Paling banyak bisi murid, bisi anak buah, bisi khodam itu Dajjal. Kalau pian membadahkan orang banyak pengikut itu mulia, berarti Dajjal itu mulia. Makanya jangan terbalik kita. Setiap orang mulia di hadapan Allah, ada sebagian di antara mereka diberikan Allah karunia banyak bisi pengikut. Tapi ada juga orang mulia yang pengikutnya kada banyak. Nabi Nuh orang apa mulianya? Wali mana nang kawaman nandingin Nabi Nuh? Nabi itu pangkatnya berapa pengikut siden? 40 lakian, 40 binian, dikitnya bang. Kayak itu sudah. Karena banyak pengikut itu bukan patokan mulia. Itu perlu dipahami lah. Cuman ketika orang itu sudah mulia, kadang-kadang ada yang ditunjuk Allah. Ini patut diberi murid banyak, nah ini patut diberi pengikut banyak, nah ini biar mulia, seini aja muridnya. Terserah Allah. Di Jawa tuh ada orang wali besar. Zaman-zaman NU nang terdahulu tuh kiai-kiainya tuh wali-wali rata-rata. Salah satunya ada ulama di Jawa Timur, setiap kali hadir beliau di muktamar NU di mana pertemuan buhan ulama-ulama NU, itu sidin pasti baca doa Pak ampihannya. Karena dikenal doa sidin mustajab. Pasti disuruh baca doa, dituhakan. Tahulah sidin tuh pian berapa bisi murid. Sidin tuh jaka hendak minta lawan Allah 50.000 jadi. Tapi kada waktu sidin membikin pesantren, doa sidin, ya Rab berikan pesantren ulun ini santrinya cuma 50 saja. Cuma 50 saja. Jadi bila ada napinah nak masuk ada tuh nak ampeh seikong. Masuk seikong ganap pulang 50. Bila ada nak ampeh pulang ada pulang nak masuk. Kada suah kurang kada suah lebih. 50 tuh bang. Jaka sidin tuh berdoa, ya Rab 50.000 ulun hendak santri. Jadi pesantren sidin 50.000. Tapi sidin kada hendak. Sidin nang kada hendak. Ya aja sidin tuh apa? Lebih mementingkan kualitas dibanding kuantitas. Orang lebih mementingkan nang 50 ini nak dicetak bujur-bujur alim.
Kayak itu orang. Kadang kayak kita, kalau kita kan hendak, wah muka wagur we murid nih banyak kisah kakale. Sakira nang betaji juga tuh. Kada kayak itu Sidin. Sidin orangnya nang kualitas lebih diperhatikan. Kuantitas ada dipikirkan Sidin. Biar aja Sidin murid sedikit tapi hapuk beritaan. Kayak itu. Kayak murid Nabi Isa tuh kan. 12 ikong aja. Murid Nabi Isa. Nabi Isa bisa murid 12 aja. Sisanya tuh kan pengikut nang biasa. Murid nang utama tuh 12 saja. Ini nang digambleng oleh Nabi Isa bujur-bujur tuh. Sampai kayak nang ada ngarannya Barnabas, Yohanes, Markus, Matius ngarannya. Sampai kena jadi nang ngaran Injil tuh. Itu murid-murid Nabi Isa itu. Alim-alim orangnya. Nah, gitu. Kasratul ittiba ini bisa maulah sombong. Nah, makanya kita tahu Allah Maha Kuasa, jangan sombong hidup di dunia. Nah, kemudian Allah Maha Kuasa, hidup di dunia jangan berputus asa. Apapun masalahnya, apapun apa namanya yang kita hadapi, semua masalah apa saja, tetap minumnya teh botol sosro.